Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimatingCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella vecchi trapani siamo tornati con un nuovo episodio del Raw 2 Division 1 No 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 siamo più forti Se siamo rinconiti l'ultima partita se il disconnesso non ci ha dato la sconfitta Quindi siamo ancora in corsa per la divisione 3 Esatto Dobbiamo fare, diciamo questa, un punto Dobbiamo fare, basta un pareggio Un cazzo di punto Tutti i cazzo di punti Se facciamo sto pareggio Siamo in divisione 3 Cioè è incredibile, incredibile Ma è fantastico proprio Tanto questo qua non schippa Eccolo subito, parte Ciro, Ciro, ancora Ciro Prende palla, gestisce e prende il pallone Ciro fa una cazzata Perché tu c'è nel senso quando prendiamo i gol Oh vabbè però Oh, perché mi viene un corno? Oh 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 Guarda che bucio di culo Vai Che pia la noia Pisce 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 E oh Che cazzo Però un po' non fischia manco un fallo questo Che cacchiarola Eh No, sentivo da 15-18 Cacchiarola Bella, hai presa, hai presa Appena ti ha Immenso Bellissimo Ma immenso Immenso Immensa testa di cazzo Immensamente vera ti ha Mamma mia Aia, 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 questo fa male Questo fa male, eeeh Bob male Fa male Oh, ancora Oh, che palle, cioè Basta Bello Ciro Aspettaci Vai Ciro Vai Ciro Aspettaci Vai Ciro Vai Ciro Vai Ciro Incredibile Forse ce la facciamo Mamma mia Ciro Oh, il Ciro Chi era? Fischia Che era Vabbè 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 Lo rifamo, lo rifamo Vai Fischia Vai Fischia Fischia Ma sicuro che la Fischia Eh, eh, sì Vabbè Leva, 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 leva Che cacchia Che cacchia Che cacchia Che cacchia Che cazzo Succede No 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 Abom Young Cazzo, metti mezzo, metti mezzo subito Va bene, va bene Va bene, va bene, no Cioè, dove credi Guarda che culo No No No, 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 no Porca puttana Porca puttana, porca Porca puttana Mamma mia, loggio, me parti, loggio, me parti Mamma mia Vabbè, comunque non è un dramma Perché dobbiamo fare un punto Stai zitto Vabbè, va Porca Tazza, dai Bello, bello Arca, te, vai, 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 vai Dai, che c'è Deannate No Si, come, no Lasciala, lasciala Leva, te, da cazzo Che la pite così Dai fuori Tranquillo No, perché capace Che ti sbatte addosso Ma che lo fai Tira No, va Non mi sento mai troppo vicino Vabbè, la ripresa Ma, ma, ho riscato di fare male Qua Rientra Me lo perdila Tira Tira Ma che cazzo Non la tira Perché l'hai tirata là Perché Perché lo chieda la sedia Vabbè, non si ammette ormai Oddio No, che è Ma ha fiscato la fine Da, sei un pezzo di merda Sei un pezzo di merda Sei un pezzo di merda Vai, che la ripresa leva Mamma mia Mamma mia È una branda È enorme È poco Oddio Porca broia No Non si è spaccato le ginocchia Probe Madonna Passa dietro Passa Eccolo Te no Perché non è passato? Eh, ho sbagliato tasto, cazzo Ho sbagliato tasto Era perfetta centrale Stavi perfetto Vaffanculo Mannaggia me Oh, voleva Ho leva Ho leva Ho leva Ancora leva Oh, me ti racchetta Oh, no, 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 ma Mitchell No, ma c'è Ma io ti ammazzia Ma io ti ammazzia Ma io ti ammazzia Ma io ti ammazzia No, vabbè, no Come vai a sbagliare? Ma che cazzo c'entro io? No, vabbè, cosa te devi sparare Cioè, te devi dopo sparare Mandami No, che cazzo No che cazzo Cristiano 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 buona mano No, lo sai che è la porca puttana di gozzi e mori mori gozzi mancogna chiude tutto su a bere si però c'è cristo dio sto ancora a pensare che cazzo sei maniato c'è se grì oh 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 capriola ma che davvero però tu se mi cambi i giocatori così a me mi andi a puttana proprio porca madosca cioè tiene un po' e non allungo e poi cambia il giocatore ti ha seguito ehi subito ancora no si è vero dai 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 che cazzata che ho fatto qua adesso bravo l'uomo oh cazzo mamma mia ci si prova ci si prova se non fa melina magari c'è mamma mia vaffanculo che cazzo dai non è possibile a due scivolare oh vaffanculo va vabbè comunque la prossima ripartiamo tipo dalla terza di visione la no da guarda tocca riva tutto quindi noi ci vediamo al prossimo video e bello bello ciao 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 ciao